hei, täna ma olen tulnud Soogune vangisse, mille ma püstitasin ühe Rabajärve kaldale talve lõpus. Ma olen siin üsna tihti Soogungi näinud, seega tõenäosus on täiesti olemas, et nad tulevad siia ööbima. Ma tulin vangisse juba tund aega enne päikese tõusu, et kindlasti varakult kohal ole juhuks, kui kured juba õhtul siia platsi peale tulevad. Nüüd mul kaamera on paika pandud, magamisase on siin valmis tehtud ja jään täna siia ööbima lootuses, et õnnestub kas juba õhtul või siis vähemasti hommikul vara pilistada siin Soogungesid. Aga nagu looduse puhul ikka, siis ega mingeid garantiisid ei ole, et just täna või homme hommikul kured siia tulevad. Aga ootame ja loodame parimat. No nii, haned lendasid minema. Ma sain neid umbes paar minutit filmida ja just mõtlesin, et panen klipi kinni, et proovin ka mõne pildi teha. Ja just sel hetkel lendasid haned minema. Nii et pilti ma ei saanud kahjuks, aga video peale jäid ilusti, nii et saan teile vähemalt näidata. Nii et väga äge. Aga olgu, ma nüüd pikutan veel natukene, ootan edasi ja loodetavasti hommiku jooksul ikka tulevad Soogured ka siia, nii et vaatame, mis saab. No nii, päike on juba kõrgel. Täna kahjuks Soogungakesid ei tulnud, nii et ma hakkan nüüd siin asju kokku pakkima ja lõpetan tänaseks. Aga selleks, et Soogungre videos ikkagi Soogungregi ka näeksite, siis ma lisan siia video lõppu mõned kaadrid eelmisest aastast, kui ma samuti käisin siin kungregesid passimas ja siis mul õnnestus ikkagi midagi natuke ka näha. Nii et vaadake eelmise aasta kaadrid ja näeme teiega jälle metsas. Tšau!